Imbere n'inyuma ari je nawe. Urabona papa, mama ntabwo dufise. Urabona ba muyombi, ibyo bafise ntibigira batubona. Ba papa muto bacu bose ni uko nyine, ntibigira bagisenya. Ntuzoguma wicaye ngaha, ni kuguhigira ibintu ugira ukora. Ni byiza cyane namba waba haratanabona bakora n'undi ni gukora none kata ntacyo dufite nyene, tudakoze nta kuntu twoba. Kuko niwakora uzoba uriko uriteza imbere, wongera uteza imbere umuryango. Nanje nkakora ni kwiteza imbere, nongera niteza umuryango, nongera nteza imbere umuryango. Hama ndaguhigira umusore mwiza mariage, yirira impano. Ibyabase cyatiho umusore niwe uzomundondera. Uzomwironderera? Yego. Sawa, urafite icyo umbwira? Wapi. Ataco, nzana amazi yo kunywa. Reka ndakuzanire. Si tu tombes beaucoup trop bas, si tu perds confiance, tourne-toi vers moi. Feel the wind blow softly through my hair. I'm invincible whenever you are there. Tout comme un défi, tu te lèves pour aimer la vie. Love life. Ni sawa. Eh, amahoro. Yaje kuraba isima ese kuri yo bihari? Yego. None none yo nka kurara? Umufuka ni 50. Yego. 50. Ishwagara yo? Ishwagara nyine rirahari. Aho umufuko w'ishwagara tugurisha 17,000 yonyine. Gusa rero nariko ndabaza, niyo mpamvu nahereye nkajya nagomba numve ko amabuye yo bangata canke bo baturaga bantu uko. Biragoye mzee. Baba batibagoye. Gusa rero nagarutse kubera nahise kubariza umujenera ari ngaho, ndagarutse mu kanya. Nta ngorane, karibu tubahereze. Sawa sawa. Sawa sawa. Nzanzanye. Bito, bito. Mahoro mzee. Amahoro. Mahoro neza. Urakomeye? Ngaho nukuri kw'Imana. Akazi karagenda? Yego. Buke buke. Ah, ndabona urakarengeje. Karibu karibu. Oh. Bito, none aha ku kazi ubona biriko bigenda gute? Akazi ni buke buke mzee. Abakiriya rimwe na rimwe baraza, undi mwanya bakabura, urumva niko bigenda mu kazi. Ibyo byose bitaba bibaho. N'udusumari niko ndacagura nyine, ndaturobanura kubera yarakwanganye. Bayizanye bayizaniye bayitwanganishije, tumye tubigiye uko tuyidandaza ivanze twohomba. Birumvikana, ariko birumvikana. Gusa rero hariho ibindi Oje kwa mjana. Karibu karibu. Yego. Amahoro. Ejo. Oh. Buteho. Karibu mugabo, aka gatebe ngaha ni wicara. Yego. Izo nakandi gatebe wotorotera. Reka ndabe, reka ndabe ngaha. Edi. Oui. Ibintu ni sawa, none mugeza n'amagi? Ewe. Narije kukubwira mu ngacho bose. Yo. Ewe. Mzee, pardon, agatebe ndakabuze. Ah, nta kibazo. Nta kibazo, reka niharanire yicare ngaha. Sawa sawa. Ati rero bosi. Ejo yarashwaye. Ngo turiko tutwara akazi nabi, nigirije mu kazi, ariko arahomba, ariko arasubira inyuma. Mugana se umuntu. Yikubita agashi. Reka ndakubwire Edi. Ubu natwe tugize kuba kwagura amakampani yacu, sibyo? None wowe tugomba gukurikira ibindi byijya muze aduhemba ngaho. Sawa. Ubu natwe turi abantu bakuze, dufise kwaguka mu mutwe. Okay, hama rero n'ikindi nashaka kinzana. Cyara projet niko ndategura wa. Go. Gusa ndiko ndiruka nanjye ndabe ukuntu nogira nokwagura nanjye ntahagare nk'abandi bagabo, hama nshinga urugo. Edi we, uratwiza we sana. Oya vyo. Umviriza, burya buri kintu cyose ugitwara pole pole, hanyuma kikagera aho kigira. Ndetse natangwe yawe umwe bituma njya mutipaza yonona amahera, ariko ubu uraba intambwe ngeze ko mbere amahera ashimishije. Atatse ntibagire urugamba nari mfise: kwigisha mushikanje, gufungura, kwambara, agwaye byose ari jewe. Urumva? Ubwo sinogama nazo ngwara. Kwari urugamba gusa, nanjye ngo ntibaze ko ntari norohewe. Okay, hama tugende rero kunze kuri ka kanze turabe wa mugabo kira tubashe gutanga inama. Urugo rwejeje. Uracyakora? Yego. Usanga gufasha. Yaye nico bakundana. Oya, kubera iki bitokunda? Nawe umuntu akeneye kugufasha si ibintu bisanzwe. Umviriza, jewe nije ndi umukozi ngaha mu rugo, jewe njeje gukora isuku ngaha mu rugo. Urazi nk'ubu umusaza wayibonye vyoboneka nabi, burya hari ibara ritabereye ndakure mwihangane. Jewe gukoropa ntibimbereye. Oya, vraiment. Oya, birambereye. Oya, niyo mpamvu jewe mwanzanye kugira nkore akazi ko ngaha mu rugo. Oya, sinifuza reka kuruha. Oya. Wenyine. Please, ndagusavye mbabarire nyene, aka kazi ni akiwanje. Mbega brother ntacyo kubwira? Ndambwira ko ari ikintu nashatse kubikora rega. Oya neri, vraiment nyihanganire, mbabarire vraiment, nkore akazi. Oya, nta kibazo we, reka sinifuza kuruha, nanjye mba nkeneye kugufasha. Kuri mbabarira, ndagusavye mbabarire mbandanye akazi. Nk'ubu Edi yoza agasanga honyene nahagaritse akazi, yoshwanira cane, yazi ko akazi. Sawa, bati ngiye kugufasha koza ivyombo. Mugabo Edi niyasanga uriko uravyoza, ntuvuge ko ari jewe. Sawa. Ama karibu sisi, karibu cyane muhira, urisanze. Nzajya kuva nagusiga nguma ndavuga ko ndagukunda, nkuko utanyumva. Nyemera mbwiye ko unkunda, ntacyo wanje uzonkura. Sisi, ikintu kimwe, akenshi abakobwa baraza bakatwigira ko abana beza, byarangira bakarangira baduhemukiye mu rukundo, sibyo? Kuko je nifuza umuntu n'umwe nobabariza muri urwo rukundo, nihaye amahoro uko. Ese uzo kubabaza? Oya sisi, nukuri ndakwinginze, please. Nyemerera, ntunyemerera, ndagukunda shit, ntunyemerera. Nkora iki? Ndagupfukamire basi kukugira? Oya, ntupfukamire, gusa nyemerera mbwiye ko unkunda basi, ubimbwire rimwe mbe ko umutima wanje woruhuka. Sisi, nawe nubikubwira icyo uramaja ko bitari muri jewe, ntacyo noba nkoze, ni nko gusuka amazi ku mugongo w'imbata. Kuri icyo rero ndagusaba umbabarire, unyihanganire rwose. Umunsi niwagera basi, iryo rimwe wifuza nzorikuza, ariko rivuye ku mutima, atari iryo ndinze gusugumwamo n'umuntu. Wobimbwira koko nkakubwira ko nkukunda, ariko bitavuye mu mutima, ntacyo noba ndagukoreye sisi, ni nko kuguha uburozi. Kuba ndakubwiye ko kuba ndakwangiye si uko ndakwanga. Ntakundi, hanihangane, icyo gihe nticyagera, kuko nta kitagira intango kuri iherezo rwose ni Imana. Ngiye kuvukama, ndazi umwisho, ndazi ko uzoza kunkunda. Ntaguciye amazi, genda, ndi ku kazi, hariho umuntu turiko turavugana. We, igihe nicyagera uzobona nda nibyo noneho nzo kwisangira, sibyo? Ntubabare, sibyo? Nibaze ko atangorane. Ingorane yowe. Twenga basi, twenga, twenga. Ndazi kukwemerera urukundo rurababaza. Mati. Sa. Ni sawa? Ni sawa. Urakarembeje? Yego. Nawe ufashe? Ayaye vraiment, nicyo ukunda. Reka ndagufashe Mati, reka nawe. Ah, vraiment ntufashe, reka kwigorora, ndabishoboye. Oya, reka ndagufashe Mati. Oya, reka kwigorora. Oya, reka nere vraiment, reka ibi ntaza asanga kuroza amasaha. None irangi. Oya, reka no. Yesu ni umukobwa ushaka banjye, reka kukutsino. Wihanganire ayo, numbabarire, byari byiza vraiment. Nyamba wiyumviriye kumfasha ni byiza, mugabo ubu aka kanya nicokunda. Sawa basi, nta kundi, manza ushire yose hasi. Kuko nta kibazo, gusa rero ukoresha umwanya, kuko urayendi asanze ntariko ndakora akazi ushwana, urabizi kaza cyane. Ukoresha umwanya. Ego, ntaco. Hama mata, jewe ndibaza ivyo ngenda kugira si bishasha, ngira ngo kubibona. Oya, utabimbariye ntibyo nomenye, byiza nuko wobimbarira numva. Ariko urabibona nyene, mama batagenda gukunda ni kubera What? Nawe ntibitahuritse. Urankunda? Neza cane. Umviriza n'iryo jambo uvuze, ndumva kuri jewe rinzanira ikibazo. Ikibazo nyabaki? Umusaza warakaze cyane, yumvise ko je na wewe dufitaniye n'imigenderanire, yonshwanira cyane. Ikindi nacyo, je navuye ruguru nza ngaha mu gisagara nje kurondera ubuzima, sinaje gukundana nabo sanga. Impanuro ya mbere mama yantekereye nuko yambariye yuko nokwirinda abakobwa bo mu gisagara. Nukuri nari vraiment ndagusabye mbabarire. None uzokurinda abakobwa bo mu gisagara gute? None je ndi mubi? Okay, nturi mubi, ariko kubwa kugira nikingire ubuzima bwanjye nukurindekana. Ariko nere ngaha mu gisagara hari abahungu benshi kandi bafise n'amafaranga muberanye, jewe ku bwanjye ntituberanye. Nere, jewe unyihanganire please, ndagusabye mbabarire nere. Oya, je nshaka wewe, niwe nkeneye, kandi ndabigusabye, ntunyankire, ndabigusabye. Oya nere, nukuri ndagusabye mbabarire nere. Erega brother, ntaca kugira ntaco. None ivyo rero manze bishire ngaha tuvugane. None kumenga urafise ubwoba. Luka, amakuru y'iminsi kweli? Urambe banake, yari fresh kweli. Duherukana cyagiye ubyigitse ibiharage muhira, byagenze gute? Iraza kunyita. Ntibyaye kwa mawe. Babugera msazenda guteye ngo. Turi gutatu gusura twowe twose gutaye gusura muhira. Ndamuti bawe ndamuka bati baza no kuri ndamusambye mamarira. Iyo bituma twatukisha. Je muhira nk'ubu. Ama rero Luka, jewe burya rero ngaha mu rugo ndageramiwe cyane, amfise ibibazo ntoraba. Ibibazo bwoko ki? Urabona Luka, urabona ujya mukobwa aba ngaha aje ntabwo wa muhungu, hageze umwanya wo gukoropa ngo ndagufashe, hageze umwanya wo kumesura ngo ndagufashe, koza amasahani uko nyine. Rero ubu yasigaye yambarira yuko ugiye ngo ankunda, mujye ngo dukundane, Agufashe kandi ari mu muze? Ari umwana wa boss, umwana wa boss, ngo kandi ngo dukundane na jewe. Yo muhungu, niwikwege, ujya nimungana. Urabona ujya aragusumba na level. Uharure tw'ibyo twavuye tuvana mu minyaganyaga, twaje guca amahera wereka muhungu. Kinda guhanura, ujya ntimungana, byumve mwikure koge, nimubwire ijambo ubwo ati: "Jye sindagukunda, reka ntunteranye." Ariko Ruka, je nama namubwira ati: "Je sindagukeneye, jewe nawe ntituberanye, je ndi umukozi, nawe uri umwana wa mabuja ngaha kuri ba boss. Je ntiyakubona na canke turi kumwe, umuntu agomba kumwegera mu kazi, sikugomba kunkwegera Ruka." None ndakubaza, cyangwa jewe usanga aje kumuharira mu byo ntazi? None yarakubwiye ko agukunda? Kine rimwe si kabiri amambaye ati ngo arankunda, none nkaca nirabira iyo mba mu minyaganyaga ngo dukundane nanjye. Aho rero gezaho, ndabikubwiye, gezaho, genda umubwire ko mutokundana, genda umubwire ko bidashoboka. Honyine nka bosi wawe byumvise ko mukundanye, ndakora he n'inzozi baraca. Bose ari hanze, ahubwo umuhungu wiwe n'umuhungu we yomaramu ndikundane nawe, je ntituberanye, nawe ntabitahuwe. Jewe ujya mugabo agomba kunyicisha pe. Icyo guhagarara mwene wacu, urabona niyabyanga akabyanga, wewe uzorabi ikikubereye, icyo wohitamwo. Genda umubwire ko bidashoboka ko mwokundana, kuko uravye ubuzima bwawe n'ubwiwiwe ntibingana. Ntajyaruka kugira umugenzi. Birafise akamaro kuba ndagufise, mfise byose. Ariko jewe rero ico nta kuntu iminsi yose nama ndamubwira ko ntamukeneye. Urwo rukundo nkunda, raba abandi munganya level, ugende ukundane nabo. Uzo turaba icyo wohitamwo, kubera ko ujya aragucisha agatwe, aragucisha agatwe, ibyo ndabikubwiye. Kandi rero muhungu, by'amasaha burya arahasize, burya amasaha nayo gusubira ku kazi. Oya, nta na kimwe. Sawa, reka ndaguherekeze. Ujya ni hatari mu Burundi. Urukundo iyo rugufasha uratekereza, ugatangura kubona uri kumwe n'uwo wakunze, mwahura naho ukananirwa no kubivuga, yakunda uwundi ukicwa no gufuha. Oya, mushikire umubwire yuko nawe umukunda. Madam, urambwa ama nari nifuje ko twoyaga gatoya. Ku mazina banyita Kushka Paul. Nari nifuje ko twoyaga namwe. Nanjye nitwa Nera. Ntawapi, je nta mwanya mfite, ndiko Mubona ko twoboronka akanya ryari kugira tuyaga? Je ntabyo nzi kweri, nta mwanya ndafite. Mushobora kumpa akanimero ka telefone? Ako nyene nokubaza ko ufise umwanya, hanyuma ukaza nkakubwira ico kintu nari nifuza kukubwira. Mushobora kumpa akanimero ka telefone? Ese ntacyo, ariko ndafite andi. Akazina ni? Sawa, ndiko ndihuta. Sawa, ndagize neza. Yego. Urukundo iyo rugufasha uratekereza, ugatangura Ndaha ku kazi hamwe n'undi-ingurube. wakunze, nkahura naho Sawa, nsanga aho nta kibazo. kubivuga, yakunda uwundi ukicwa no gufuha. Oya, mushikire umubwire yuko nawe umukunda, ndazi ko kwemerera urukundo rurababaza. Oya, mushikire umubwire yuko nawe umukunda, ndazi ko kwemerera. Murakomeye? Aha turaho, turatekereje. Byaza ibitumwa byawe. Yego, mbona umukozi yabifashe neza cyane rwose, ahubwo ndi mu kumwongera kweri, ndabona arakora. Niko yanone. Yego, ni sawa namwe. Twe n'ukuri turashima buke buke nyine ibyacu nyine. Yego, none ko numvise umpamagara wihuta, byari biki? N'umukozi wanje kuva nabikubwiriye n'ibishasha. Ikibazo cyawe umukigarukana inshuro nyinshi. None Kubera iki vena? Urukundo rurababaza. Yego, sindagutahura neza cyane. Ni kuko ntahura utanyemerera. Izi mpamvu none jewe nshobora gukunda umuntu, sibyo? Kandi koko kuvuga ko ukunda umuntu si kosa, sibyo? Ariko hari igihe ushobora gukunda umuntu atakwiyumvamwo, umutima wawe atawuha agaciro, nawe siwe, ugasanga nawe afise abandi yahaye agaciro kurusha wewe. Je nta n'umwe nahaye agaciro, wowe gusa. Nshatse kuvuga jewe nyene uzovuga jewe. Ego, warankunze, ariko nanjye mfise abandi nakunze. Nshatse kumbwira. Nshatse kuvuga yuko ese ubundi nanjye nahengamiye. Oya, n'ukuri ntunyemerere, nyuma ndagukunda, nyemerera. Nyuma ndagukunda ngo ntunyemerere, ndikubona gukora ibyo ushaka ngo unyemerere ko ndagukunda. Haguruka gatoya, haguruka. Umviriza, reka nanjye ndagufukamire kugira nanjye untahure, mbeki n'amahoro. Sisi umwana w'umukobwa mwiza, hariho benshi bagukunda, kuko utobaha uwo mwanya nabo bakagukunda. Je nahisemo wowe muri bose. Kuri mbabarire, kandi si jyewe untahure, uko uremerewe nanjye niko ndemerewe. Urankunda, nanjye mfise ubundi nahengamiye. Priscilla, ndakwinginze nanjye umbabarire nk'amahoro ntuze nk'abandi. Ngende ntagisagira intango ngatuma ndakushimira kuzoguha iherezo. Bikamunanira, umva, niwe muti wiwe, umva, niwe tiro ryiwe.